Kat haan nga bumaba ni Jesus, tapno iti kasta kat umay manon, kat mga saba isuna, nga magyaman tayo to all of us are qualified, all of us are authorized, tapno iti kasta ipatungpal tayo da jay pitik ti puso iti Dios. The heartbeat of God is mission. Amen? The heartbeat of God, jay pitik iti puso iti Dios, kat isu iti mission. Nga amin nga tattao dito isa nga lubungan, kat umay kumakadakwada iti salvation. And I am blessed iti testimony ni Brother Froilan, gaputa, ada iti, ije unag ti barko. Glory to God. So nga no ti markada giti siman, kunadakat siman luluko. Ngayon na madaydayaw ti Apo Dios, na madaydayaw ni Apo Dios. Change is coming in every corner of this world. Agyaman tayo, kat ada ni Brother Froilan nga nang witness, nga ada iti fellowship idzay. Wow, God is great. Ti ayat iti Apo, han na pulos nga kayat nga mapukaw dagiti tattao na. Han na kayat nga agbalin nga siman luloko dagiti siman. But God wants them to be a channel of blessing. Maraydayaw ti Apo. So itultuloy tayo nga ikarkararag dagitoy da. No, sino pa iti siman ditoy nga estudyante. Han kayon nga siman luloko. Idi diay. But now there is change. Amen. Tapno mo ta ada iti resulta ti karkararag tayo. A change will come in our nation. Hindi lang sa ating nasyon na Pilipinas, but entire the world. Because great things adati aramidon iti Apo nga nakaskas daw iti bibiyag iti tunggal maysa. That is why the mission, the mandate nga daytoy isu iti kanayon nga mangmangegan tayo, hindi lang haan lang nga iti buneg ti Assemblies of God, but entire the churches, the Pentecostal churches, talaga nga maipurpurso daytoy discipleship. Kat agyaman tayo makunak nga we are so blessed. Katagyaman tayo taaday tinaindaklan saan nga nasayang dagiti trainings tayo numan payhan nga perfect ti panakatrain tayo, but nagdakkel ti impact na iti daytoy nga iglesia iti Apo. Isuga po nang ada dagiti nga churches, ada dagiti nga luglugar nga nai-open. And so nga dagiti po kakabsat and dita banda iti nagilian ada dagiti ibagbaga tayo nga pag-expandan tayo. Awan ti pag-expand tayo dito bagyo. Nya awan ti pag-expandan tayo dito nalilipit. Nya so nga rumuar tayo, are you ready to come out? Iti comfort zone nyo. So ada di prayer idi may nga rabii nga inayon tayo nga prayer points tayo ti financial nga need. Gaputa daytoy month of October to November will be our actual evangelism as a church. Kasi nagado ti trabaho tayo kakabsat. Nabannog kayon. Ay nabannog kayo. So, agyaman tayo iso nga mapapigsa dagiti amma iti uneg iti pagtaengan because they are the representative of God to lead their family. Tapno iti kasta ket naparpartak nga maiwarnak iti sao iti Apo. If takuna na nga rod nga iti family is a small unit. Nya, awan ti nasyon no awan ti pamilya. Tama? So masapol nga iti pamilya garod ket talaga nga mailid nga usto. Ket praise God iti biag dagiti tattatang, biag dagiti amma. EJ part ko nga ket daytoy jay kunak ni Apo Dios idi rabii nga Lord. Mamiss mi ti leadership ti ama iti uneg ti family. Sabali nga talaga no nanang ti aglid. Sabali nga talaga. So let us pray. Nya? Nga amin nga fathers nga they will see the role, their duty inside the family. So wala dyan titawar ko ni Apo Diyos. Apo, tayo nga parents niya, let us continue to challenge our children. Ngahan nga basta-basta ti agserbi. See to it, nga you young people, laglagi po niyo adat ti mission niyo. Saan lang nga ninanang kontatang niyo. Dudikot all of us as believers in the Lord. Amen. Iti dayto nga gundaway, ada iti pag-istoryaan tayo nga biag iti maysa nga tao. Nga nagdakkel ti influence na. Dayto nga week kakabsat, we started iti prayer and fasting. Iti last Monday ket pang 7 day tayo tata. Apay nga aramidon tayo dayto prayer and fasting. Because masapul nga clear,
Masapol, kailangan nga clear daytoy inside the church that we have mission to do. Ada iti mission tayo, no apay nga, ada dagiti activities tayo nga masapol nga aramidon tayo, masapol nga paka-involvan iti tunggal maysa, tada ito'y nga trabaho kat hindi lang iisa ang mag-work dito. Lahat na ng mga believers. So dati maysa dito'y nga tao nga kayat ko nga istoryaan tayo. You can read it in your Bible. Nga daytoy kat na-i-prophecy isuna, dahil nang i-prophecy kinya na unnamed person. Haan nga na-mention da jay naga na. Kat ijay time ni Jeroboam nga anak ni Solomon, dahil Jeroboam. Idi time nga ni Jeroboam tinagbalin nga ari. Ngay kat ada iti na i-prophecy nga nagan. Dahil nang i-prophecy unnamed person. Haan nga na ibaga iti naga na. Kat ni Jeroboam may sa iso na nga king iti northern kingdom iti Israel, that is in Samaria. Kat after iti 3 years adda daytoy na i-prophesy nga taong agbalin nga king iti buneg iti Juda, na i-prophesy daytoy iti time ni Jeroboam. And then after a few years, after iti mano nga taw-tawon, nayanak daytoy nga tao. Kat daytoy nga nayanak nga tao, isuna iti before nga nayanak isuna from Jeroboam dagiti nagsasaruno nga ari, iti aramid dagitoy da nga kings iti panagrugidang ag-reign ag-ari kadagiti luglugarin o nasyon nga napusgan nga pag-arian da, they did evil in the eyes of the Lord. Nagaramid da kadagiti haan nga nasayaat iti rugrugi mayat. Gapot ada jay sao iti apo, ada jay linteg nga iso nga pagtultulno ganda. Dadagiti kings nga nagbalin nga pasaway, idi mo maymayatan ti leadership da, rumangrang ay ti leadership da, saanon nga nasaya at tinagtungtung palanda. Iso nga day kunan ni Pastor Peter Tan, nga delikado iti agbalin nga successful nga tao, no sumiyasi iso na ijay umiso nga dapat nga pagnana. Tarumuar iti pride. Pride destroy leadership. Pride destroy the future tayo. Dadaulo na iti masakbayan tayo. No adda ito'y pride. So dagito'y da nga naglabas nga kings, they did evil in the eyes of the Lord. The first chapter apa nagreign da nagmayat. Ngamidi mabaybayag awanon. Adamot dagiti apagsublat dalaeng nga agbalin nga king, nga ikat they did evil. Dinagdagos da nga inaramid da jay kay kayat da. So, daytoy nayanak kat iso ni Josiah. Ni Josiah na i-prophesy nga agbalin iso na nga king ijay Judah. Kat iso na iti maysa, iso na ti kaubingan nga nagbalin nga king. He was born in the house of David. Ni Josiah naggapo iso na ijay linya ni David. Kat daytoy nga Josiah, daytoy gamin na daytoy Jeroboam inrugi na iti nang aramid, kadagiti haan nga maiparbeng iti sangwanan ti Apo. Nya? He build idols. Nya? Ijay bunag, ijay lugar nga Bethel, Jeroboam, nga anak ni Nebat gat inaramid na nagaramid iso na ti idols. Nga iso iti nakatnagan dagiti tattao ti Israel iti basol. No iti leader kat sabali ti pagturturungan na talaga nga sabali mo ti pagturungan dagiti sumursurot. Nagdakkel ti impact iti leader. If a leader nagdakkel ti influensya na, uray nohaan nga umiso da jay aramidon jay leader, gapo jay impact na, gapo jay influence na, ada dagiti tattao nga sumurot kinkwana. So, Jeroboam did evil in the eyes of the Lord, nga iso iti sinurot dagiti tattao ti Israel. Nagaramid da, nagbuild da iti altar, nga kat ada ti idols, they worship idols dagiti tattao ti Israel, kas amu tayo mo't God hates idols. God is holy. Nasantuan iti Dios. So, ni Josiah garod, let us proceed sa ating text this morning. Mabalin tayo nga kitaan ijay 2 Chronicles chapter 34 verse 1 ingana iti 13. 2 Chronicles chapter 34 verse 1 ingana iti
13. Kat mabalin nyo nga dagiti media tayo, mabalin nyo nga suruton latta dita. I-flash yung dagiti verses. Ni Josiah nag-ari isuna, he was chosen to be the king ijay Judah, idi 8 years old, iti taon na. Basaan tayo dito verse 34, kunana, Josiah was 8 years old. Mano taon na? Mano taon mo, Jimuel? 10. Ay, nilampasanan ni Josiah. Sino ti 8 years old dito eh? No jay panawon tayo tatakot agmutmutog pa ilang. Yeah. Kitan tayo. Josiah was 8 years old when he became king. And he reigned in Jerusalem 31 years. He did what was right in the eyes of the Lord and walked in the way of his father David, not turning aside to the right or to the left. In the 8 years of his reign, while he was still young, he began to seek the God of his father David. In his 12th year, he began to purge Judah and Jerusalem of high places, Asherah poles, carved idols, and cast images. Under his direction, the altar of the Baals were torn down. He cut the pieces, the incense altars that were above them, and smashed the Asherah poles, the idols, in the images. This he broke the pieces and scattered over the graves of those who had sacrificed to them. So mabalin yung nga sursurutan nga basbasaan daytoy. Daytoy itinangyari, idi nga ni Josiah kat napusgan nga nagbalin nga King Izay Judah. Sumutlang iti saritaan na Izay 2 Kings chapter 22 verse 1 to 2. Kat ni Josiah, daytoy nga nagbalin nga King in Judah. Ada iti mission na, ada na awata na, the mission na kat it is very clear kanya na the mission. No haan nga clear kin ka iti mission mo. No haan nga clear kin ka dajay aramidom nagrigat iti agmove. Tama po? And all of us as a believers in the Lord, na isalakan tayo are saved by the grace of God for a purpose. Kat daytoy purpose tayo, may maysa daytoy mission tayo. May maysa iti dapat tayo nga pagtitinulungan. May maysa ti sirmata tayo. What is our vision? What is our mission? To proclaim the gospel to the lost and engage them to become faithful in obeying the great commandments of God. Diji trabaho tayo masapul nga klaro. We believers in the Lord, kaya diji specific nga trabahon tayo is to win souls. To win more souls. Isu nga tigapon no apay nga adat ti outreaches tayo because we want to become agbalin tayo nga workmate iti Apo. Dat tayo ti representative iti Apo. Dat tayo iti workers in His vineyard. Kat ti partner tayo iti Dios nga man nakabalin. Nga nang isalakan kada tayo. So, dapat klaro din sa atin nga apay nga agang-angas tayo, apay nga agbibiyag tayo because we have an assignment to do. That is, to share the gospel, to win more souls for the Lord. Gaputa iso ti heartbeat iti Apo. No anya di heartbeat mo, no anya di plan mo iti biag, no anya kayat mo nga mangyari iti family, di ti focus mo. So ti focus tayo as a church ni Apo, dat tayo nga namati, our mission, our vision. Kayat tayo nga makiparticipate dito nga mandate, kayat tayo nga makiparticipate into no 2033, ada kumati isagot tayo kini Apo. Tribute to the Lord Jesus Christ. Maraydayaw tinagan iti Dios. So, iti daytoy man ti kayat ko nga ako, daytoy iti team nga in kabil ko, conquering our mission. Conquering our mission. This is the reason why we do prayer in fasting. When we conquer something, we need to prepare. Maraydayaw ti Apo.
No ada iti dap, no ada iti ikangker tayo, no ada ti trabahon tayo, no ada ti misyon tayo, masapol, sakbay ka nga ma-deploy, sakbay ka nga mapan, sakbay ka nga marubwat, masapol nga i-prepare mo dagiti amamin. So our 3 weeks preparation, 21 days prayer and fasting challenge is our spiritual preparation for us to fulfill this mission. Join us, kakabsat. Kung hindi pa kayo nakapag-join sa prayer and fasting, please join us. Tapno dito nga mission tayo na laka nga maipatungpal when if every one of us, kung lahat tayo ay mag-participate sa ating preparation, mas sure hit the mission tayo. Ngam, nuhaan tayo nga prepared, manutin nakasagana dito'y, di adda tihaan nga malpas. So, this is the challenge that we are doing right now. Pang 7 tata ngal daw, iti prayer and fasting. So, apay nga aramidin tayo, anya nga gapungan tayo agbisbisin, anya nga gapungan tayo agsaksakripisyo, hindi naman yung wala tayong pambili ng bigas or wala tayong paggatang iti makan, but we have that mission. Ada ti mission tayo, ada ti trabaho tayo nga masapol nga isaganaan. So we need unity. Amen? We need iti panay sa ditoy. Tapno, nasayat iti pan nakailupas na. So conquering our mission. Ni Josiah, amuna iti tartargita na. Niya tinaramid ni Josiah. Ijay 2 Kings chapter 22 verse 1. Mabasa tayo ijay. Nga ni Josiah gaputa iti goal ni Josiah kayat na nga madalusan daji templo. Nga daji templo that Solomon build. Ngayon nadadaal. Gaputa na nag-raise up da, nag-build da iti idols ijay. Nagbalin nga narugit di templo. And then ni Josiah nakita na daytoy, nasirmata na daytoy. And he wants to clean the templo nga kasta. So ti inaramid na, he prepared himself. Yakasano na nga insagana itibagi na napankan ni Apo Dios. Okay? Mabalin tayo nga basaan is 2 Kings chapter 22 verse 1 and 2 kat adamot dito'y mutlaang chronicles dyan na i-open tayo tatay. Josiah was 8 years old when he became king, and he reigned in Jerusalem 31 years. His mother's name was Jedida, daughter of Adaiah. She was born Bozkat. He did what was right in the eyes of the Lord, and walked in all the ways of his father David, not turning aside to the right and to the left. In the 18th year of his reign, King Josiah sent the secretary. Ada di birbiro ko dito yung part nga kunana kat Josiah seek the Lord. Kita niyo man dajay. Ni Josiah, he seek the face of the Lord. First ngay naramid ni Josiah, tapno iti kastangay kat di panang conquer na, panang dalos na, panang fulfill na, iji mission na nga aramidin, kat inmon una nga napankin ni Apo. So anya iti aramidin tayo, this mission, dito nga ministry, dito nga trabahon tayo, dito nga mandate nga naitad iti church, that we need the Lord. Amen. We cannot move in our own wisdom. Hanto nga makapagtrabaho, iji bukod tayo nga panakaamo. But we need the guidance of the Lord. So, he seek the God of his father, Abraham. Ni Josiah, sinapul na de Diyos ni Abraham. Sinapul na de Diyos ni David. Kinasapula na ti tulong iti Diyos. Isu nga adda dito yung aramidon tayo. In align, iti dito yung preparation that we are doing. We need a spiritual formation. Ibagam ta kaabay mo, we need a spiritual formation. Masapol nga maiayos na di spiritual life tayo. Masapol nga ma-reform tayo. Masapol nga maiayos ti panpanunot kun puso tayo. Masapol nga ma-renovate dagiti dapat nga ma-renovate iti panpanunot kun puso tayo. That is why we are preparing, ikon condition tayo ti bagi tayo to go in the field. We are conditioning our spiritual life. Sakbay tayo nga mapan iti dayta nga
misyon. Madaydayo ni Apo Diyos. So, masapol ni King Josiah, haan lang nga da kayat ng aramidan kat dalusana di templo, but the pinaka-main nga mission ni Josiah is to bring the people back to God. The mission of Josiah is to bring the people back to God. Anong nangyari sa mga tao? Anong nangyari sa mga Israel and Judah? They serve idols. Nag-worship da kadagiti idols. And this is the heart of Josiah. He wants to bring the people back to God. Kaya't ni Josiah nga madadaol da jay pamati dagitoy da nga tattao ijay idols. Gaputa talaga nga deserve idols. No. Adda iti ijay biyag tayo kas namati. No adda ti mang replace ijay lugar ni Apo Dios ijay puso tayo. We are idolaters. No adda ti maisukat ijay lugar iti Apo dito'y puso tayo. Ibig sabihin, when we change our priority, we are idolaters. So, niya ngay nga rod, teramidon tayo. Put God first. Amen? Siputan tayo, bantayan tayo, daytoy ijibiyag tayo. So, daytoy iti pinaka-main nga goal ni Josiah. Hindi lang yung sirain ang mga idols, Asherah poles, but then dadaulo na da steps na da ito'y, tapno iti kastakat, he will bring the people back to God. Deta iti makita tayo dito'y. Nya, anya nga rin inaramid na, he seek God, the father of Abraham and David, nga lulong na. So in behalf, kanya tayo mo't kasnamati kini Apo Dios, we need a spiritual formation. We need nga i-condition tayo, tibagbagi tayo. Nalaka nga maabak ti soldado nga haan nga nakakondisyon isuna nga magkilaban. Awan ti soldado dito nga makita tayo nga naka-uniform. Nga mamuyo, we are all soldiers. Ti uniform tayo kot the righteousness of God. Hallelujah. May maysa nga pagpapadaan tayo, pinalintag na tayo iti Apo to do the mission. Marirayaw ti Diyos. So dadjay, spiritual formation, prepare, i-condition tayo ti spiritual life tayo, ag-set up tayo. Masapol nga maiayos iti amamin tayo. Masapol nga amu tayo no ayan at pangikargaan tayo, tibala tayo. Masapol nga amu tayo no anya ti armas tayo. So we need to prepare everything that we need in the mission. We need nga ma-fill upan tayo. We need nga ma-charge tayo nga us-usto. Pakisabi sa katabi mo, kailangan mong ma-charge fully. Yes. Nuhaan tayo nga ma-charge, nga ma-deploy, wino maipan iti ministry, nalaka tayo nga malubat. Kati problema, numalubat ka. Nuhaan ka nga agbirok, nuhaan mo nga aramidan iti pamayan, malulubat ka nga kang kanayon. Batagyaman tayo, kaniapo tayo nga Hesus Kristo. Tadito iti na-accomplish na, ijibiyag tayo nga tatao. In the Old Testament, saan nga mabalin nga, basta agkararag kalatan o ayan na ti ayan mo, you need to go iji temple. But praise God, numalubat ka sa dinuman ti ayan mo, you can call the name of the Lord. And He will save you. And He will empower you. Kailangan din yan yung puso natin. So, kasya prayer, masapol nga ma-repair, dagiti weapon tayo, maridayo ti Apo, sino nagdungdungag di istorya ni Lampitok. Weapon. Yeah. So, anya dagiti weapon tayo kas Kristyano. Panagkarkararag, di sa iti Apo, masapol nga ma-repair. Kumusta ang ating devotional life? Kumusta ang ating personal na devotion sa Panginoon? Dagitoy dagiti banbanag, kahit kung nga ibaga nga ma-repair tayo, ditoy nga banag. Kung hindi maayos ang ating devotional life. Kasi sa iti Apo, it is our weapon. If we do not know the Word of God, kat mapangka iti mission, haan mo nga amo, no niya tibala nga usaram. But if we know the Word of God, kat mapan tayo nga kasta iti mission, haan tayo nga maibusan tibala, praise God.
Hamunto nga birbiro ko ni Brother Manuel. Likot, you yourself, sika ada ti balam, ada personal nga balam. Mga birbiro ko ni ayan na ni Brother Manuel, may met isuna takwa, na isalakan isuna, na balbaliwan, tibiyang na drug addict, idikot, may met tatanga isuna tikwa. How about you? Wala ka bang testimony? Our weapon is our testimony. Maridayo ni Apo. So nga, isimsimpa tayo ti panag-testimony tayo. Let us make it clear. Gaputa, intun October kakabsat, trumwar tayo talaga kakabsat. Parang naubos na yata yung mga unbeliever dito sa aglawlaw natin. Adapay? Adupay. But then, let us cross over. Maridayo ni Apo. So, daytoy nga banag, ni Josiah, he seek the face of God. It is his preparation before isuna nga umatak, iti dayta nga misyon na to bring people back to God. Dagiti tataw ti Judah, they serve idols, they worship idols, agin enjoy the mutunon. So, dadjay kakabsat, masapol in preparation, masapol nga maasa tayo. So nga ada iti EES, Engage Equipping School, mga young people, handa kayo nga parparigaton. Iti Engage Equipping School, it is a part of your training because God wants you to become the best believer in the Lord. Iti dito nga lubong. The best follower. Apay maawagan nga cum laude ti maysa nga estudyante no aggraduar no haan nga best isuna, best. Masapol mo ta nga tarimaanon tayo ti Christian life tayo maridayaw ti Apo. Paasa tayo. Maasa tayo, matrain tayo. Uri ti panag-testimony kailangan ti training. Tapno, when we testify what the Lord has done in our life, nalaka nga maawatan. So nga ada ti proseso na daytay, kang kay titip, when you testify, ibagam no anya ti inaramid ti Apo kin ka, anya ti benefits mo, anya ti kahit mo nga encourage ka dagiti tataw. Ganun yun. Haday, i-istoryam amin, napanak jay sirok ti lamisaan, di napanak jay sirok ti lamisaan, nakitak ti ipos. Di nakitak jay ipos, kinmita mo jay ipos. Palalo. Yeah. So let us see to it. Di testimony tayo, hindi lang testimonyo lang. Han nga testimonyo lang dayta, powerful dayta, bagam takabay mo, irwar mo jay testimony. Masteram. Yeah. So dadzay, may kadwa, nga inaramid ni Josiah. Tapno iti kastakot makangker na, dadzay misyon na. Yeah. Josiah began, in rugi ni Josiah nga nagplano, in plaster na, in programa na. Madaydayaw ti Apo. In programa na kinita na dagiti dapat na una pinasyar. Una kinita nga ay kastoy gayam daytoy. Ay dagitoy da dagiti banbanag nga masapol nga madalusan. He began to plan. Iji part iti panagplano na nga kasta, kinita na no anya dagiti anya ti set up na. Kas ano nga ag set up iso na. Kas ano na nga irugi. Nagplano iso nakaslada ito'y project tayo, kailang adati plano nga makita da. Na? Tapno iti kastakot dagiti agtrabaho, amuda iti aramidon da. So Josiah began a program, no kasano na nga dadaulon da jay ni altars. Inruginan nga, in set up, inayos na niya ti aramidok ditoy. Tapno iti kastakot, nalakada ito'y nga maipatungpal. Basaan tayo dito'y verse 3. Okay. Mabalin kayo nga mapan ijay 2 Chronicles, agistiak dito'y 2 Kings. Kunana, in the 18th year of his reign, King Josiah sent the secretary Shaphan, son of Azaliah, the son of Meshulam, to the temple of the Lord. He said, go up to Hilkiah, the high priest, and have him get ready the money that has been brought into the temple of the Lord, which the doorkeepers have collected from the people. So, ni Josiah nga kasta kinita na dagiti rumbeng nga maaramid. May renovation doon. So, ni Josiah nga kasta, the mission hanlang nga isuna. Ada dagiti involved. Ti involved ikat ada iti kings, ada iti prophets, ada iti anya pa ditoy, ada dagitoy secretary nga na-mention ditoy. Ada dagiti tattao, ada ti katim na. Gaputahan na nga kabailan nga ma-renovate da nga templo no awan dagitoy da nga tattao nga team na.
So nga tayo as a church, we are a team to fulfill the Great Commission. Ada ti pasut tayo amin dito'y nga misyon. So, daytoy nga inaramid ni Josiah, he lead these people, tapno iti kastakat na laklaka nga maipatungpal da jay misyon na. He ordered. Dito'y mabasa tayo dito'y nga binaon na kinita na dagiti banbanag nga masapol nga maaramid. Gapu tayo jay nga templo kat jay kunak tatayhaan nga maayosan. Gapu jay aramid dagitiin mo una nga leaders. They lead the people to worship idols. They lead the people to do the jenihaan nga maiparbeng iti sangwanan ti Apo. And here comes Josiah. Takayat na nga nadalos iti templo iti Dios. Isu nga adda dagito nga katim na kakadua na tapno iti kastakat na lakana nga maipatungpal da jay misyona. Nya inamuana nya ni Josiah nga kinita na nang ibaon isuna dagi jay kakadwa na tapno kitaan da jay templo. Ket amoyo kadino basaan no itultuloy tayo nga basaan daytoy. Diji inbaon nga napan ijay templo ijay da nga nabirukan da jay scroll da jay ni lintag ada ijay ti nalukot nga papel. Ket kuna dagiti authors mabalin nga da jay book of law nga nabirukan. So nga di panang renovate ni Josiah ijay templo nga kasta, adda dagiti nasapulan ijay nga kailangan in that time. That is the laws. Dagiti linlintag nga inted iti Dios ken ni Moises. Tuloy yung nga basaan deta makita yu dajay. So Josiah began to plan. Babaan iti panangi involved na kadagitoy da nga ready nga people to be involved iti daytoy nakipagmaymaysada kan ni Josiah. So makita tayo ditoy no kas ano nga ni Josiah pinulutan iti Dios haan nga dajay uray pay no ubing isuna but because he seek the face of the Lord inikan isuna iti Dios iti wisdom. Isu nga mo nga ibagbaga detayang people ay ubing akpay. No. Awan ti 8 years old dito ni Josiah kat 8 years old suna. So amin tayo nga Lord, ada iti dakkel nga maaramidan tayo. Paredayo ni Apo. So isagana tayo ti platform tayo to declare who God is. Ijay bibiyag tayo. So dito'y iti nangyari iti mission ni Josiah. Kaya't iti dito'y matnagundaway, kaya't kung damagan kada tayo am amin. Are you with us? Amen. Are you willing to work with us? We need you. Yeah, we need a team. Let us join our hands together. Maraydayaw iti Apo. Ada iti kakadwa ni Josiah, the high priest, the kings, the prophets. Nagkaykaysada gitoy tapno iti kasta maipatungpal iti misyon da. The mission ni Josiah. May katalo nga makita tayo dito nga inaramid ni Josiah kat nagready iso na he is so ready. Ready iso na to conquer the nga lugar. Ready iso na nga to bring back the people of God. Dagitoy da nga tatao nga napukaw. Nya? Inikat na, ready iso nga nang ikat kadagidje da nga unpleasant. Josiah remove the unpleasant things. Dinalusan na nga kastalaunay, he smash. Talaga nga ada ti armas na. Binurbur na. Nga agasam reta, nag-effort iso na tapno ti kastakat maipatungpal. Madalusan da jay templo. Verse 5. Makita tayo dito, 2 Chronicles 34 verse 5. He burned the bones of the priests on their altars, and so he purged Judah in Jerusalem. In the town of Manasseh, Ephraim and Simeon, as far as Naphtali, and in the ruins around them, he tore down the altars in the Asherah poles, and crushed the idols to powder. Talaga mo tangayin, pan na jay pigsana, na powderize, jay tulang. Kaputi yung ungot na, nga apay nga kastoy tinangyari. Yeah? Kitan tayo ito sumaronon. Then he tore down the altars in the Asherah poles and crushed the idols to powder and cut to pieces all the incense altars throughout Israel. Then he went back to Jerusalem.
Haan tayo nga itol-tolerate dagiti ungodly iti biyag tayo. Haan tayo nga itulok dagiti banbanag nga mangdadael ijay image tayo iti Apo. No adda iti makita tayo nga banag nga saan nga rumbeng even inside our family. Let us speak as parents. Ni Eli nga may sa isuna nga priest, intolerate na ngay da jay mistakes nga aramidon dagiti anak na. At kuna ni Apo Dios, gapo ta intolerate mo ti madi nga aramid dagiti anak mo, matay ka. So nagdakkel ti counterpart tayo nga parents as we prepare our children for the Lord. Amen. So nga da tayo nga parents, so nga da kayo nga anak. Gundawayan niyo ti kaadan ti parents yu. Hangan no adadan to ije coffin sa kay to agsangi-sangit. Jadi ket gundawayan niyo nga pagtulnugan isuda tahaan kayo nga malugi. Gusto niyo ti maki-fellowship? So let us be a part. Iti detoy nga preparation. Actually, iti bibiyag tayo as believer in the Lord. We are preparing ourselves. Saan lang nga jay umayan ni Apo Jesus? Ngam, we are part iti panakakanker dagiti tattao dito'y lubong. We are part of this soul winning nga trabaho tayo madaydayaw iti Apo. So let us be ready to conquer. Babaan day ta iti consecration tayo. Uray ni Joshua. Idi nga inted ni Apo dis ti assignment ni Joshua. Before da nga dalyasatan di Jordan River, before da nga sakbay da nga dalyasatan da jay iji biyag da kuna ni Apo Dios. Kastoy ti aramidom. And then Joshua ordered dagiti tattao nga ilid na. Let us fast and pray. Agkararag tayo, agpa-consecrate tayo, agpalinis tayo. Tapno intuno bigat, mapantayo, dumalyasat tayo. So likewise in our Christian life, as a believer in the Lord, as a team, before tayo nga i-conquer, dato'y nga mission tayo, dato'y nga trabaho tayo, we need to prepare nga totally dato'y bagi tayo babon, iti dato'y nga panaka-consecrate tayo, panaka-restore tayo, maisubli kumada di dati nga gagar tayo nga makipagtrabaho. Madaydayaw ni Apo Diyos, saan lang nga dagiti men iti ada ti passion na, hanlang nga dagiti women iti ada iti gagat na nga mapan iti mission, mapan ti ministry. But we want to see you young people. Kunayo mo't makiumayak man jay embarakaw, makiumayak man jay pungpong, makiumayak man jay. Ada kumamat project yung nga young people nga ilukat nga may nga lugar. Amen. No, ay ni Pastor Persian Mapang kayo, Pastor Persian, irugi tayo jay balakpok, agkakadwa kayo. Let us do, aramidin nyo di siya mabalin yung nga i-impart, madaydayaw ni Apo Diyos. Tapnohan tayo nga ma-stuck dito Yeah. So, dijay, consecration. Dito'y be ready to conquer, anya ti aramidin tayo, we need to prepare spiritually, di consecration tayo, kas inaramid ni Josiah, he prepared, dinalusana di templo, he smashed the idols, dagiti tultulang, dagiti, yan nga umisungan da indat-daton ijay, talaga nga dinalusana ti us-usto. So dajay kakabsat, iti makita tayo Josiah destroyed altars and images of pagan. He ordered the restoration of the temple made by Solomon. Josiah ordered the restoration of the temple. No templo ko na tayo, uray mo't da tayo ti templo tata, daytoy bagi tayo, daytoy biyag tayo. We need to be restored. Amen. Masapol nga ma-restore, maisubli, dajay apoy, dajay rikna tayo, iti panagserbi kini Apo. Josiah changed the form of his leadership. E di kasta, madamaan nga dajay ni, nakaayaban na, dajay leadership ni Josiah, talaga nga inpapati na iti amin na, kat maitantanok ni Josiah. He did, dajay umisu iti imatang ti Apo. Amoyo, iti basbasak na ito, iti stadyak na ito, ikat ayo, medyo in my, iti last chapter, iti biyag na. Because of his compassion to the people who are lost, in papati na nga kasta, Josiah died in the mission field.
natay iso na mission field. Ang tanong, if we go in the mission as a church, are you ready to die? Challenge, di ba? Numapan tayo iti mission, ay ready kayo nga agbisin. Numapan tayo iti mission field, ay ready kayo nga awan tipungan nga maturog. Numapan tayo iti mission, ay ready kayo nga awan mantika na dadya isidayo. Awan asukar nati kapiun nyo. Si ibagbaga na dito, dadya rumwar tayo, iji comfort zone tayo. Comfortable ka naman minsan, birbirukon tayo, jay place kayo nga, ay, may met ije takwa, adati silaw. May met ije ta adati instruments. Madik dito'y gitara laeng, adapay ti lugar, medyo nagnagsawak, ije Kenya. Idi na minsan, awang gitara da. Nabut-tabuttak jay flooring da nga kasta, kasla jay napanan, medyo kabarwan. Kabarwan niya, din napanan tayo idi. Nga pangital-talian da tibaka, no agtudo. But then, they enjoyed nga ag-worship kini Apo. In fulfilling the mission kakabsat, let us all be ready. Whatever nga mapasamak, anyaman sa dinuman, anyaman ti style na dayta nga lugar, let us prepare ourselves. Maraydayaw ni Apo Diyos. Ni Josiah, he did what was right in the eyes of the Lord. He wiped out all the pagan cult, all the pagan idols, inikat na dagijay, dinalusana am amin, sinigurado ng awan tinabati, gaputa da jeti puso ni Apo Dios. Sumaklang tayo kumakin ni Apo Dios nga nadalos, iti puso tayo. Isak lang tayo dagiti tatao iti Dios. So apay nga anya iti paset na daytoy ijibiyag tayo in fulfilling the mission. It is very hard to go in the mission nga amo nga amuter aramidom. You cannot give what you don't have. Awan ti maitid mo, no awan ti karga ta pusom. Iso nga daytoy po kakabsat iti mabalin nga maadal tayo kanda duma pa you can I pray nga kabayatan ti panang basbasa yo adadag iti ma-pick up yung nga mensahe iti biyag ni Josiah who did ije imatang ni Apo Dios, he did right in the eyes of the Lord. Han nga kasla kadagiti naglablabas nga kings. He died in the battlefield. Nga isuti nang shock kadagiti nasyon. Very shocking daytoy nga ipapatay ni Josiah. No dati makita tayo nga nasalunat, mayat mo tinto bigat kat damagom nga natay. Masyak tayo. Gaya nang nangyari kay Brother Edgar, may second year na tata? Third year. Nasyak tayo amamin. Yeah? So kini Josiah as a king iji Judah. Idi nga natay iso na kasta nagbalin nga nasyak ti intaraminti nga nasyon. And they know who is Josiah. Kunada, sayang, no sinupay da di mga aramid ti umiso, isupay tiin mo na nga natay. Kas di yung mantika-adwan na nga mangmangag tayo. No sinupay tinasingpot, isupay tinatay. Ngan-ngani da nga kunan nga, haan lakot di nga da di nga natiwul. Nya. So, di ay, dito iti conclusion verse ko, Matthew chapter 16 verse 24 to 26. Kunana ni Apo Jesus, this is the word of Jesus. If any of you who wants to be my follower, you must give up your own way. Take up your cross and follow me. Give up your own way. Nagrigat, kakabsat, saan nga nalalakada ito eh? I-give up mo no anya de nakasanayam. I-give up mo no anya de jay nairwamam. No anya de jay ustukin ka. No kuna ni Apo, anak kumay ka, agserbi ka kanyak. I will make you an evangelist. I will make you a pastor. Kuna ni Jesus Christ, if any of you who wants to be
my follower. Hantayo man nga agbaling nga pastors am amin, evangelists am amin, nga we are called, am amin tayo, nga makiparticipate iti dito nga mission. You must give up your own way. Jay, personal nga agenda tayo, isakripisyo tayo for the sake of others. For the sake of others. For the sake of the people, tapno maisalakan da, Jesus Christ gave up His throne in heaven. Bin mabain may diturabo ti daga. Tapno iti kasta, isalakan na da tayo, madaydayaw ti Apo. Now, because kuna tayo tatay nga, you are with us, makipasat tayo am amin, kat madikmat ang ada dito'y tihaan nga makipasat. Di po na agiwaras ni Apo, just ti blessing kat, awan ti blessing mo. All of us kat ag-participate tayo kuma, madaydayaw ni Apo. So, dadya po ti challenge kakabsat. Conquering our mission, we need to prepare spiritually, the spiritual preparation. Nya pa'y hindi lang yung spiritual preparation, the personal mo da spiritual preparation mo. Tanagmadi nga ang kaag-testify nga ikat haanmot nga maayos da biyag mo as believer. Mayat ti testimony tayo izay la union kat dito'y bagyo nga ayan tayo kat saan mo't nga napintas. Han po nga proper da jay. So kailangan nga iurnos tayo. We must have a spiritual formation, madaydayaw ti Dios. And sumaruno, let us isagana tayo dagiti aramaton tayo. Isagana tayo, let us be trained by the word of God. Matrain tayo kuma. Ani Josiah in Rugina nga in programa, no aniyat ikastana, na adaan iso na nga strategy, in prepare na ti strategy na. And then maikadua, iso detoy, he move. Nag-move iso na. Hanlang nga nagpatingga ijay hiplan, hanlang nga nagpatingga nga dati strategy na, ngam in patungpal na, gapot adda dagiti kakadwana, madaydayaw iti Apo. And the Lord Jesus Christ says, siya sinuman nga mayat, nagbalin nga pasurot ko, you must give up your own way. Take up your cross and follow me. Madaydayaw ti Apo. Kakabsat? Let us be encouraged, iti dito yung gundaway. Let us move out, kadagiti anyaman nga comfort tayo. Sanayan tayo, tibagbagi tayo nga saan tayo nga comfortable. Ije dadto mga lugar nga papanantahan tayo nga birbiro kunti awan. Madaydayaw ni Apo. Natatain pa unay-unay da, di subject me about iti mission. So, kahit ko nga i-point out dito, numapan tayo kadagiti lugar nga pang usaran iti Apo kada tayo. Saan tayo nga birbiro kun je comfort tayo. Let us be ready, church. Amen. Nya. Tapno iti kasta nga ikat nasaya at iti panang ipatungpal tayo dito'y nga misyon, madaydayaw ti Dios. Agyaman tayo iti intervention iti Apo. Saan na tayo kot nga ibaon nga empty tayo? Numan pa'y kunana, mapan kayo akat hang kayo nga agitugtugot ti baduyuin no anyad ta. So no, mapan ka iti mission field nga katawan ti washing machine, hamo birbirukon ti washing machine. Kasi di ay, nya. Kat of course, that time amin, hantay mo't nga amin kat maipan izay mission, ada iti participation tayo. Madaydayaw ti Dios, tumakder tayo man, pakiprepare man jay song dita, take up your cross and follow Jesus. This is an encouragement to all of us. Iti dito yung gundaway. Noon ni Josiah, he was 8 years old. He seek the face of God. Gaputa binigbig na nga han nga kaya nga ipatungpal ti trabaho. No is isu na laeng. But we need the Spirit of God to empower us. We need courage. Kasapulan tayo ti boldness, madaydayaw ni Apo. Kasapulan tayo ti turod. Nawan ti turturod tayo, agpakaturod tayo, madaydayaw ni Apo. Numabain tayo, ikatan tayo, maawang kumati, babain tayo. Iji sabali nga ba, nagmabain tayo Yeah? When it comes iti fulfilling the Great Commission, awang kumat babain tayo. Ibaga tayo ti pudpud no, madaydayaw ti Dios. We sing that song, Take Up Your Cross and Follow Jesus. Aramidin tayo as our commitment to God. Na kunoon tayo, Apo, babaon itulong mo.
kat kabailak da ito tas anak na agmay mesa. We are a team. We need one another. Iti da ito nga mission nga tayo sanguan. So laglagi pon tayo, haan tayo lang agistik iti taltalong outreach. Adapay. And all of us, lalo da kayo nga leaders, you are capable to start a ministry sa dinuman iti papanan nyo. And dito nga church kat kasklang agbalin nga barracks tayo, training ground tayo dito. Katagyaman tayo, tada iti raise up iti apo nga agbalin nga trainer tayo, agbalin nga teachers tayo, iti dito nga equipping school tayo. Praise God. Hallelujah. Take up your cross and follow Jesus. Take up your cross every day. Don't be ashamed. Yes, you will not be ashamed to say that you love Him. Count the cost. Take up your cross and follow Him. Sing this with all our hearts and with prayer. Oh, take up your cross, oh, if we are of God, and follow Jesus. Hallelujah. Take up your cross. Every day we need to take up our cross. Hallelujah. Every day. Don't be discouraged sa niyaman na iti pagdaanan tayo ti biyag. Let us take them up. Don't be ashamed. Yes, don't be afraid. Yes, God, to say that you know Him. Count the cost. Take up your cross and follow Him. Before we sing that one more time, nagmayat ito minsay iti kanta. Take up your cross. Kahit nasawan, saan nga nalalaka, iti sumurot kini Apo. Saan nga nalalaka, iti agtrabaho, iti pagarian iti Apo. It is not easy to work in the harvest field. Kaputa masango tayo dagiti agduduma nga struggles. Pagproblemahan tayo dagiti tattao no maminsan. Ada dagiti tattao nga struggles. And we as a church, we must be willing to be a part iti panaka-form iti biag dagiti da nga tattao. We must be willing nga agbalin nga aramatan ti Apo tapno umay iti spiritual formation iti biag dagiti nga managbasol nga tattao. This is a commitment song. Pinyal people of God. We are so much willing because we love God. There are a lot of challenge si biag tayo. Even me ang kumailibak deta. Dagson dito yung challenge in my family. Kasano nga trabahon dagiti trabaho. When the members of your family will not participate. But we need to take them unto the Lord. We need na dagiti anyaman nga burdens tayo. Iyag tayo kini Apo. And follow the Lord. Follow Him all the days of your life. Let us join our hands together to follow the Lord. No matter what happened. Umay man ti bagyo iti panagbiag, saan tayo nga agsisina. The message that I received during the women's convention, no umay iti bagyo iti panagbiag tayo as people of God, hantay nga rumrumwar iti pagtaengan tayo. No umay iti struggles, trials iti biag tayo kas namati kini Apo Dios, saan tayo nga rumrumwar iti sidong iti Apo. Let us remain, because if you remain, you are protected. For example, dito yung church, tama yung testimony ni Brother Michael last time, nga makarkarwarda.
But idi nga nag-remain da, here comes sa dati dakil nga pangusaran iti apo kadakwada. Hangano dati problema tayo as a church kat pumanawak laang nun. No, remain under the presence of God and you will be protected. Nurumwar ka, sidong ti apo madisgrasya ka. So whatever burdens that we are carrying right now, let us give it to Jesus. Jesus, I need you. Help me. Take my yoke. Awitum daytoy dadagsun ko. Shall we sing that one more time as we pray? Glory to God. Even you, naka-join online, ang kuamon niya ti condition nyo, whatever problems and struggles that you have right now, join us as we sing this song and pray. Take up your cross. Oh, He will never forsake us. And follow Jesus. Oh, ni Jesus ti suruton tayo kakabsan. Take up your cross every day. Don't be afraid to say that you know Him. Count the cost. Take up your cross and follow Him. Shall we lift our hands to the Lord? Hallelujah. Oh, take up your cross, and follow Jesus. Make it sure that you are following the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Take up your cross every day. Don't be afraid. Don't be ashamed. Oh, don't be afraid. Yes, oh God, to say that you know Him. Count the cost. Take up your cross and follow Him. Don't be afraid. Oh, don't be afraid. Yes, oh God, to say that you know Him. Count the cost. Take up your cross and follow Him. Hallelujah. When we die in the field for the sake of the gospel, you will receive your reward in heaven. Father, in the name of Jesus, here we are as your people. Naduma-duma iti challenge nga sangsangon ti tunggal may sa kada kami. But your word it says, take up your cross. Those who want to follow me, take up your cross and follow Jesus. Iti panang surot mikin kaapo, san nga nalalaka. But your word says, you will be with us, makipagnaka kada kami, kibinon na kami, aging ganang makasangput kami iti destinasyon mi. Lord, here's our preparation. Adapay iti 2 weeks apo Dios, to have a spiritual formation. Iti personal nga biag tunggal may sakada kami, in even this whole church, O God. Help us, Lord, tapno iti kasta kaysa kami nga mangipatungpal dito'y nga banag. Madaydayaw tinagan, magyaman kami, you anointed us, you empowered us, you loved us. Dagiti testimony nga adda kami apo Dios, isuda dagiti maysa nga aramatem tapno iti kasta, we will declare from our lips that you are God alone. You are
are the God nga masapol kan rombeng nga pagserbian mi. Madaydayaw ka nga Dios. Agyaman kami Apo, itultuloy na kami nga idalan tapno ayatenda ka Apo iti amin nga puso mi. Thank you Lord God, and we pray that your favor will come upon each and every family, so God. Manipod kadagiti ubing, kadagiti young people, amin kami agingga kadagiti adults, Lord. This week is a week, oh God, a week of harvest. Lord, your blessing flow. Apo, week, oh Dios, nga napnuan, iti surprises, oh God. Maraydayaw ka, bless every families. Anyaman nagiti challenge nga sanguan mi this week, Lord God. We believe nga adda ka nga makitakder kada kamang, makipagtakder kada kami, kag mang-empower kada kami. Father, we thank you and we pray, Lord God, that your favor will come upon us all. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen and amen.